Koj puas kam? Yog koj tsis kam kuv mus tsev lawm. Koj nrog kuv mus cas qhia los ha. Los, es koj puas nco tiag mas? Es nco kuv koj noj mov tsis qab li ntag. Es yog kuv mus tam sim no koj puas muab hlua khi kuv? Los, es koj nco kuv koj yuav cas no? Koj nco kuv koj los ib siab mus kawm ntawv heev thiab ntag. Es koj puas kam mus nrog kuv nyob yog ntawd na? Kam kiag los? Tiag tiag li, ib tsam txhob quaj. Es ua cas puas tau es koj tsis kam kuv mus tsev es koj quaj quaj pem hauv niag na? Kuv twb tsis xav coj koj mus tsev ces kuv ntshai koj ces kuv thiaj quaj quaj no. Los es koj quaj es koj puas txaj muag na khu na? Koj tsis txaj li. Cas koj tsis txaj, koj pub koj cov nas hias es koj cov phooj ywg saib saib koj ne. Kuv cov phooj ywg saib saib kuv, kuv tsis txaj muag. Koj tsis txaj muag li, koj quaj loo ntag. Es koj yog kuv mus tam sim no koj puas quaj os? Koj tsis quaj os? Koj tsis quaj ces kuv mus os. Ntawd, es koj twb tsis tig kuv, koj tsis saib kuv zoo li koj tsis pom kuv. Saib zoo mas. Los es koj nqa txoj hlua los khi kuv kiag ntag. Es koj mus nqa dej tuaj kuv haus es kuv lub tsheb pawv ne koj yuav cas na? Kuv mus, es koj puas khiav caum kuv? Koj khiav caum kuv kiag ntag. Los, tsis lub rau.